Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'um bi ihsanin ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ighfir lana dhanbana kullah dikkahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Jemaah yang masih bersabar duduk di rumah Allah, kita highlight semula isi tazkirah harian 6 ya, hari Sabtu, tentang hadis yang dibicarakan dalam khutbah Jumat. Hadis Imam Hakim, ada 5 yang perlu diingat. Kata Rasulullah, ada 5 perkara yang perlu diingat, jangan lupa yang 5 ini. Ada 5 perkara yang perlu diperhatikan dalam sabda baginda yang memperingatkan, ightanim khamsan qabla khamsin, syababaka qabla haramik, wa sihhataka qabla saqamik, wa ghinaka qabla faqrik, wa faragaka qabla syughlik, wa hayataka qabla mautik. 5 peringatan baginda Rasulullah SAW ketika baginda bersama seorang sahabat. Lalu baginda memberi bimbingan ataupun nasihat. Nomor 1, ataupun nasihat baginda diawali dengan ightanim khamsan qabla khamsin. Raihlah, rebutlah 5 sebelum datang 5. 5 ini nikmat, 5 lagi itu ujian ataupun bencana. Ujian ya, atau bencana. Rebutlah 5 sebelum 5. Pertama, syababaka qabla haramik. Masa muda, masa belia remaja sebelum usia senja. Persiapkanlah bekalan untuk usia senja waktu muda belia. Kalau orang itu taat dari muda belianya, nanti sampai tua dia senang. Kalau anak-anak dididik dari kecil, kata orang Melayu, melentur rebung dari bulunya. Kalau dilentur dengan baik, dididik dengan baik, nanti di penghujung usia senang bapaknya. Bapaknya meninggal, anaknya ditinggalkannya anak yang salehah. Bapaknya meninggal, orangnya meninggal, amalnya hidup berpanjangan. Untung. Syababaka qabla haramik, raihlah masa usia remaja sebelum usia senja. Sama ada untuk diri ataupun untuk keluarga, masyarakat, dan anak bangsa. Didiklah anak bangsa waktu mereka belia remaja. Patutnya belia remaja ada di masjid ya. Patutnya ada di masjid. Patutnya yang mengimarahkan masjid ini anak-anak remaja yang dididik dengan baik. Kalau mereka tidak diajak ke masjid, mereka dibiarkan lari hatinya, tuningnya lari, lemahnya lari, nanti dikhawatiri bila bapak meninggal, dikhawatiri nanti mereka tidak ke masjid. Salah siapa? Salah ayah dan ibu, datuk dan neneknya. Syababaka qabla haramik, rebutlah masa remaja sebelum
usia senja. Jadi ada dua pilihan, sama ada kita nak menarik untung daripada anak cucu, maka didiklah mereka dengan ketaatan kepada Allah. Kalau kita lupa, Rasulullah sudah memperingatkan di sini, rebutlah masa remaja sebelum usia lanjut, sebelum usia senja. Satu. Yang kedua, wasihataka qabla sakamik, rebutlah masa sehat sebelum sakit. Ini semuanya merangkum ini, sama ada belia remaja, sama ada orang yang usia pertengahan, usia di penghujung, rebutlah masa sehat sebelum sakit. Subhanallah, subhanallah, hebatnya peringatan Rasulullah ya. Kalau orang itu masa sehat dia berbuat taat kepada Allah, tiba-tiba dia sakit, dah disebutkan hari 6 hari Sabtu, pahalanya tetap ditulis, pahalanya tetap ditulis. Senang ya, senang berkomunikasi dengan Islam, senang melaksanakan agama Islam. Saat orang itu sehat, dia baca Quran 7 hari konsisten, tiba-tiba dia sakit tak sempat baca Quran, tetap dapat pahala Quran. Saat orang itu sehat, penuh sembahyang berjamaahnya 5 waktu, penuh sembahyang sunatnya, tahajud, duha, semuanya diambil berat, tiba-tiba dia sakit, tetap dapat pahala. Sesuai dengan sabda Rasulullah SAW dalam hadis sahih yang sudah berulang kali disebutkan, iza maridal abdu aw safar kutiba lahu makana muqiman sahihan. Bila orang itu sakit ataupun musafir, dia tetap dapat pahala waktu dia tidak musafir dan waktu dia sehat. Subhanallah. Demikian juga orang yang sudah berada di penghujung usia senja, usia nyanyuk, di atas 80, 90, 100 tahun, dia tak tahu lagi apa yang dia buat. Tak apa lagi, ingatan pun sudah tergendala semuanya. Orang itu akan dapat pahala apa yang dibuatnya semasa dia sehat. Ini pentingnya ya. Ini pentingnya. Itulah ayat yang dibaca Imam dalam rakaat pertama tadi. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala safilin illal ladzina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun fama yukadzibuka ba'du biddin alayhisallahu biahkamil hakimin. Di antara maksud ayat itu, orang yang sudah berada di penghujung usianya 80, 90, 100 tahun, dia tetap dituliskan baginya ajrun ghairu mamnun, falahum ajrun ghairu mamnun. Dia tetap mendapat pahala yang dia buat waktu dia sehat. Itu gunanya wasihataka qabla sakamik, rebutlah masa sehat sebelum sakit. Subhanallah. Seterusnya yang ketiga, wa ghinaka qabla faqarik, rebutlah masa kaya sebelum miskin. Itu teksnya macam itulah, itu punya redaksi macam itu. Artinya waktu kita senang, ambillah peluang untuk berbuat taat kepada Allah. Sudah disebut dari 6 juga, orang Brunei rata-ratanya masalah duit, masalah makan minum tidak masalah. Nah, ini khususnya bagi community yang bermasalah, kadang-kadang senang, kadang-kadang susah. Maka Rasulullah mengingatkan, rebutlah masa kaya sebelum jatuh miskin. Jangan tidak direbut. Yang keempat, wa faragaka qabla syughlik, rebutlah masa senggang, masa lapang sebelum sibuk. Rebutlah masa lapang sebelum sibuk. Ada kalanya orang itu masanya lapang, lagi lapang masanya, rebutlah sebelum sibuk. Masa lapang contohnya masa sehat ya. Masa lapang contohnya masa remaja. Masa remaja belum ada tanggung jawab, manfaatkanlah dengan baik. Masa sehat, manfaatkanlah dengan baik. Kalau udah sakit, dia akan sibuk. Kalau anak remaja, kalau dia sudah kawin, dah ada anak 2-3 orang, dia akan sibuk. Maka rebutlah peluang waktu lapang sebelum dia sibuk. Subhanallah. Terakhir sekali, yang kelima, wa hayataka qabla mautik, rebutlah masa peluang hidup sebelum maut menjelma, sebelum maut mengambil. Orang yang istiqamah waktu dia sehat, waktu dia hidup, matinya senang. Orang yang cuai waktu dia sehat, waktu dia hidup, matinya susah. Lalu kita sebut ya,
Boleh dirujuk yang ayat yang selalu disebut ayat surah Al-Mu'minun. Orang yang waktu sihat dia cuai, jalan ke masjid tak nampak, Quran tak pegang, subhanallah, amal ibadatnya tercicir, tergendala. Tiba-tiba datang maut. Diterangkan dalam Al-Quran, orang itu akan menyesal waktu dia tahu bahwa ruhnya akan dicabut. Ya Allah, jangan cabut ruhku dulu ya Allah. Ya Allah, jangan dulu ya Allah, sambung dulu nyawaku ini. Ayat ini patutnya ya, karena sudah sering disebut di sini, patutnya sudah lekat di hati. Halaman 348 ayat 99 dan 100 surah Al-Mu'minun. Orang yang lengah dan lalai, orang yang cuai, bila maut datang menyesal, bila maut datang minta disambung nyawa kepada Allah. Boleh dibaca ya ayat 99. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hatta iza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Nas'alullah al-'afwa wal-'afiyah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyah. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika husni ibadatik. Hatta iza jaa ahadahum maut ayat 99. Bila maut sudah sampai, orang tu tahu dia mau dicabut rohnya, qala rabbirji'un. Dia mengadu kepada Allah, ya Allah jangan dulu ya Allah. Rupanya penting pergi ke masjid itu ya Allah. Rupanya penting pegang Quran itu ya Allah. Selama ini tak sempat pergi ke masjid lagi ya Allah, tak sempat pegang Quran, pegang benda lain berjam-jam, Quran 5 minit 10 menit tidak ada dipegangnya, menyesal nanti. Istri tak pegang Quran, suami tak pegang Quran, satu rumah tak pegang Quran, menyesal nanti, menangis masa nak mati. Irji'uni, jangan cabut ruhku dulu ya Allah. Kata ulama, sama ada orang itu memang bercakap ataupun dia tak bercakap, tapi dia perihalnya yang bercakap, realitinya yang bercakap, yang dikatakan lisanul hal namanya. Sama ada orang itu bercakap tapi realitinya yang bercakap, lidah tak bercakap, tak sempat nak bercakap dah. Mana ada lagi nak bercakap waktu itu, waktu roh mau dicabut. Dia menyesal, dibalut kegundahan demi kegundahan, 1001 kegundahan yang membalutnya, antara lain kelemahan dan kecuaiannya selama ini. Irji'uni, jangan cabut dulu ya Allah, la'alli a'malu salihan, agar aku meraih amal saleh. Cabutlah rohku waktu aku pegang Quran ya Allah. Cabutlah rohku waktu aku berada di rumahmu ya Allah, berada di masjid, ataupun dalam perjalanan ke masjid, ataupun semasa balik masjid, ataupun semasa hatinya bergantung ke masjid. Orang yang dia datang sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, berarti hatinya tergantung di masjid. Cabutlah rohku waktu hatiku terpaut di rumahmu ya Allah. Orang yang datang salat 5 waktu berarti hatinya tergantung di masjid, terpaut di masjid, terikat di masjid. Besok dia mau datang lagi, datang dia subuh hari ini, besok datang lagi subuh ya Allah. Berarti hatinya tergantung di masjid. Orang yang tak ke masjid dia akan menyesal. Cabutlah rohku ya Allah waktu hatiku terpaut di rumahmu ya Allah. La'alli a'malu salihan fima tarakt, agar aku meraih amal saleh yang kutinggalkan selama ini. Selama ini tak nampak jalan ke masjid ya Allah. Ke masjid mungkin sekali seminggu saja, Jumaat saja, itu pun datang akhir, balik awal. Hatinya tidak di masjid. Ada orang yang datang Jumat hati tidak di masjid. Pergi ke masjid bawa benda genggaman dia. Pergi masjid buat kerja sendiri, bukan kerja Allah yang dia buat. La ilaha illallah. Pergi ke masjid hari Jumat bukan membawa hati masjid, membawa hati Oppo, hati Samsung. La ilaha illallah. Bukan pegang tasbih, bukan pegang Quran, pegang Yasin, pegang. La ilaha illallah. La'alli amalu salihan, ya Allah sambunglah nyawaku agar aku beramal saleh, meninggal dalam ketaatan,
fi ma taraktu, selama ini aku tak buat lagi ya Allah. Merayu orang tuh. Merayu dengan dua cara kata ulama, sama ada dia bercakap ataupun perihalnya yang bercakap. Realitinya yang bercakap. Orang yang datang ke masjid ni, dia realitinya bercakap. Apa realitinya? Ya Allah, cintailah aku, sayangilah aku ya Allah. Aku ingin surgamu ya Allah. Aku ingin keampunanmu ya Allah. Itu bahasa realiti namanya. Bahasa itu ada dua. Bahasa lisan yang dikatakan lisanul maqal, yang kedua bahasa perihal realiti yang dikatakan lisanul hal. Orang yang datang ke masjid itu dia bercakap dengan Allah dengan bahasa lisanul hal. Ya Allah, ampunlah dosaku ya Allah, rahmatilah aku ya Allah, kasihanilah aku ya Allah, sayangilah aku ya Allah, jagalah keluargaku. Dia bercakap dengan bahasa perihal, namanya realitinya yang bercakap. Yang tak ke masjid itu dia bercakap juga, ya Allah, saya tidak perlu rumahmu ya Allah. Ya Allah, saya tidak perlu rumahmu ya Allah. Oh, dia cakap juga. Bahasa itu Quran yang sampai Quran yang ada di dalam hari itu bercakap, ya Haji, peganglah saya Haji. Bila lagi nak pegang saya? Itu bercakap tu Quran. Boleh rumah Quran di rumah bercakap juga, Haji, tadi di masjid tak pegang Quran, di sini tak juga. Tadi Samsung, ini pun Samsung juga. Oppo, tadi Oppo. Quran tu bercakap tu dengan lisanul hal namanya. Lisan tu ada dua ya. Lisan tu ada dua dalam Islam, lisanul hal, lisanul maqal. Kita kena belajar. Orang yang pegang Quran walaupun dia tak faham, berarti perihalnya bercakap, ya Allah, ampunlah dosaku, aku baca Quran aku tak faham ya Allah, namun demikian aku masih mengharap keampunanmu ya Allah. Belailah aku dengan kasih sayangmu ya Allah, belayan kasih dan sayangmu ya Allah. Perihalnya bercakap. Yang tak pegang Quran seakan-akan dia bercakap, ya Allah, aku tidak perlu Quranmu ya Allah. Bahaya ni. Lisanul hal tu bahaya. Itulah realiti kehidupan. Orang ini kata ulama sama ada dia bercakap ataupun yang bercakap perihalnya, karena dia tak ada masa nak cakap dah. Apalagi waktu orang nak mati, iblis bertungkus lumus menyesatkan orang tu, menakut-nakutkannya supaya orang tu risau, supaya orang tu susah, supaya orang tu mati dalam kekufuran. Waktu hidup iblis bertungkus lumus menghalang orang ke masjid, menghalang orang baca Quran, menghalang orang qiyamul lail, tahajud. Kerja iblis. Waktu orang tu nak mati, kerja iblis menakut-nakuti orang tu. Ada buku ya, perlu dicari, godaan syaitan menjalang sakaratul maut. Ada bukunya, lulus pusat dakwah, tidak sampai 10 ringgit, 5 ringgit ke satu. Carilah tu, godaan iblis menjalang sakaratul maut. Ada juga buku liku-liku perjalanan ke alam barzakh. Bacalah supaya tahu macam mana. Jangan hanya memikirkan jasad saja, pikirkan roh yang akan diuji waktu nak mati. Itu bukan jasad, roh, rohaninya. Cari ya, liku-liku perjalanan ke alam barzakh, godaan syaitan menjelang sakaratul maut. Penerbit Pustaka Ilmi Kuala Lumpur, itu liku-liku perjalanan ke alam barzakh. Penerbitnya Pustaka Risalah, dulu namanya Pustaka Hidayah. Buku karena tahu, penerbit karena tahu. Kalau tidak, berarti orang itu mengurus body saja, tidak mengurus rohaninya. Liku-liku perjalanan ke alam barzakh, penerbitnya Pustaka Risalah. Godaan setan menjelang sakaratul maut, penerbitnya Pustaka Ilmi. Boleh tengok di internet, tidak ada di kedai, boleh di order. Kenapa KFC boleh order, makanan boleh order, buku tak boleh order? Nanti akan ditanya, handphone untuk apa? Mengorder KFC. Buku ada order kah? Tidak. Berarti dia mengurus jasad saja. Jasadnya akan tinggal, jasadnya akan hancur, rohani akan kekal. Subhanallah. Wa hayataka qabla mautik, katanya. Uruslah kehidupan Anda sebelum maut datang. Ini cerita orang yang bermasalah matinya tadi. Dah jelas sebut dalam Quran, orang itu merayu ingin dipanjangkan usianya lagi
Dilanjut visa hidup di dunia, nak sambung visa hidup di dunia, ternyata rayuannya ditolak. Kalla, ada dalam ayat ya, kalla, nggak bisa lagi Pak, no way. Kalla, nggak bisa lagi disambung, karena ajal bila tiba nggak dapat dirunding lagi. Maka itu kita perlu minta meninggal dalam ketaatan. Kita perlu minta kepada Allah meninggal dalam ketaatan. Ada dulu seorang sahabat baik orang Brunei ini Pak. Dia melihat dirinya cuai Pak, lengah dan lalai. Kemudian tiba masanya dia ingin insaf bertaubat kepada Allah. Dan datang jumpa seorang ustadz, ya ustadz, saya ini lengah dan lalai selama ini. Sekarang saya ingin bertaubat kepada Allah dan saya mau pergi umrah. Ajar saya satu doa katanya. Diajarlah dia berdoa, ya Allah ya Tuhanku. Ini doa di tanah suci ini. Doa di tanah suci ini sesuai untuk dibaca dalam bulan Ramadan atau menjelang Ramadan, Rajab dan Sya'ban. Ya Allah ya Tuhanku, saya datang dari Brunei, negeri yang jauh, membawa dosa yang banyak ya Allah. Hidupku selama ini lengah dan lalai ya Allah. Bimbinglah aku ya Allah. Ampunlah dosaku. Hiasilah penghujung usiaku dengan amal-amal ketaatan. Cabut rohku waktu husnul khatimah ya Allah dalam ketaatan. Dia meninggal dalam ibadat. Dia meninggal dalam ibadat. Ibadat macam mana? Di penghujung usianya, beberapa bulan terakhir usianya tidak pernah miss sembahyang berjamaah di masjid, tidak miss sembahyang tahajud, tidak miss baca Quran, tidak miss sembahyang duha, tidak miss mendamah ilmu, membaca buku tentang alam barzah, padang mahsyar, surga neraka dia baca. Waktu dia mencintai Allah, merindui Allah, di hari dia meninggal itu dia meninggal waktu tidur qailulah, waktu dia nak pergi sembahyang zuhur, tidur 5 menit, 10 menit, 15 menit dengan niat bangun nanti saya nak pergi sembahyang zuhur ke rumahmu ya Allah, solat di awal waktu bersama imam, itu niatnya, maka dia pun berbaring, disitulah ruhnya diambil. Berarti dia meninggal dalam ketaatan. Jadi wasihataka qabla wahayataka qabla mautik katanya. Persiapkanlah masa hidup untuk menghadapi masa kematian. Kematian itu dirancang. Kematian itu diplan. Kalau tidak dirancang, tidak diplan, apapun masalahnya kerja dunia ini kalau tidak ada planning, tidak ada perancangan, memang kelang kabut. Bisnis karena dirancang, membangun rumah karena dirancang, membina keluarga karena dirancang. Dia nak kawin, belum ada pasangan, mesti dirancang. Mati karena dirancang. Di Quran banyak disebut. Kalau tidak dirancang, tidak ada persiapan, apapun masalah, apapun pekerjaan dunia, jangan lagi menghadap maut lagi ya, menghadap Allah. Kalau tidak ada persiapan, memang susah dan kelang kabut. Jangan-jangan nanti gagal. Bila gagal mati berarti gagal hidup. Orang yang gagal mati berarti hidupnya sia-sia. Subhanallah. Itu maka Rasul mengingatkan kita, ingatlah 5 sebelum 5. Nomor 5 apa? Wa hayataka qabla mautik. Ingatlah mati waktu kamu hidup. Rancanglah hidup, rancanglah mati. Bila kamu merancang mati, Allah akan menolong kamu. Itu maka perlu doa yang kita kasih minggu lepas, Allahumma inna ala zikrika wa syukrika usni ibadatik. Doa yang diajar baginda kepada sahabat yang terdekat, yaitu Muaz bin Jabal. Rasulullah memegang tangannya, dipegangnya tangan sahabatnya Muaz. Wallahi inni la uhibbuk, saya sangat mencintaimu ya Muaz. Tolong baca doa ini di penghujung salat ya katanya. Sama ada dibaca waktu sujud ataupun waktu tahiyat akhir, paling kurang sesudah salat. Apa doanya? Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah aku untuk berzikir kepadamu, untuk bersyukur kepadamu, untuk melakukan ibadah yang terbaik. Inilah perancangan menghadapi maut ya. Bila orang tu ahlu zikri, rajin berzikir. Bila orang tu ahlu syukri, mensyukurkan nikmat Allah. Bila orang tu ahlul ibadah, ahli ibadat, berarti sudah merancang dia untuk menghadapi saat-saat genting, saat-saat berpisah dengan alam fana ini menuju alam barzah dan alam baqa. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna
وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارضعنا يا كريم. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين. اللهم احفظنا من كل سوء. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر. اللهم اكشف عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر. اللهم احفظنا في الحال والمآل. اللهم احفظنا في الحال والمآل. اكتب لنا كل الخير واكتب لنا كل الخير يا لطيف يا خبير. الطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير ويسر لنا كل خير. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأهل بيتنا ولأزواجنا ولأولادنا ولذريتنا ولأحبابنا ولجماعاتنا ولأصحاب الحقوق علينا ولمن علمنا وعلمنا. اللهم اغفر وارحم المعلمين المتعلمين. اللهم اغفر وارحم المعلمين المتعلمين. اللهم اغفر وارحم المعلمين المتعلمين المنتمين والناس أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. إني أحبكم في الله وأستودعكم الله الذي لا تضيع عنده ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.